Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче шкул хута каймалла. Анчах та паян палӑртнӑ ӗҫсен 45 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Унсӑр пуҫне шкул патне пыракан ҫул тӗлӗшпе те ыйтусем пур. Асӑннӑ шкулта ачасен кӑҫал парта хушшине ларма май килӗ-и? Вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, строительство тата ҫул-йӗр тытӑмӗнчи патшалӑх тата муниципалитет ӗҫӗсене пурнӑҫлас ыйтӑва паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗрентӳ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлассине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ ларура. Ачасем каникулта пулнӑ вӑхӑтра юсас, ҫӗнетес ӗҫсене вӑраха ямасӑр пурнӑҫа кӗртмелле. Кӑҫал Чӑваш Енре 3 шкул тӑвас енӗпе тимлеҫҫӗ. Шупашкарти Сад микрорайонта 1650 вырӑнлӑх шкул ҫитес ҫулхи вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хута ямалла. Анчах та подрядчик явапсӑрлӑхне пула контракта пӑрахӑҫланӑ. Халь урӑх подрядчик шырас енӗпе тимлеҫҫӗ. Кӑҫал уҫӑлмалли Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнчи шкулпа та ыйтусем ҫук мар. Контрактпа килӗшӳллӗн ӑна ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Анчах та палӑртнин ҫуррине те тӑвайман хальлӗхе. Ҫавӑнпа та ку енӗпе халӗ ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнчи шкул ҫумӗнче кӑҫал 120 ачалӑх хушма ҫурт хута каймалла. Кунта хушма ултӑ классӑр пуҫне ҫӗнӗ йышши спортзал, акт залӗ пулӗ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Ку енӗпе ыйтусем пулмалла мар. Шкулсемсӗр пуҫне кӑҫал республикӑра тӑхӑр ача сачӗ хӑпартмалла. Вӗсенчен улттӑшӗ Шупашкарта пулӗ. Ҫавӑн пекех Куславкка, Элӗк тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи ачасем ҫӗнӗ ҫурта ҫӳреме пуҫлӗҫ.